Lotjhani noke, ibizo lami nginguNomzana uToploss Umsweswe ngwakwaMasemula. Sibuyile godu ehlelweni lethu elithi hashtag funda noToploss. Namhlanje-ke bakwethu ngithe akhe siyokuqala ngaphasi kwentlhadlhuli. Kunomraro esele ngiwulemukile wokuhlukanisa iintlhadlhuli eembili, isiphawulo nesibaluli. Ngakho-ke ngithe akhe khesiqale bonyana umehluko uba kuphi hlangana nesiphawulo nesibaluli. Siyazi-ke bonyana inengi aye lilisebenzise ngokufana ingasuthi kuyinto eyodwa. Namhlanje-ke sizokuqala bonyana umehluko ukuphi hlangana nesiphawulo nesibaluli njengombana kungasizo into ezifanako. Iye zona ziwela ngaphasi kwesitlhadlhuli nasesiqala iinkhekhe zekulumo ziwela ngaphasi kwesitlhadlhuli kodwana ayisizo into ezifanako. Namhlanje-ke singaphasi kwesitlhadlhuli ngaphasi kwesitlhadlhuli sokuqala isibaluli siqale nesiphawulo. Ihlelo kusesengilo elithi hashtag funda noToploss. Akhe singene siqale umehluko wethu. Isifundo sethu sanamhlanje sizoba sifitjhana sifitjhani khulu njengombana kungasiyizinto ezinengi esizokukhuluma ngazo nje. Akhe singene ngaphakathi. Umehluko hlangana nesiphawulo nesibaluli. Siza kuthoma ngesiphawulo. Bakwethu, isiphawulo nasikhuluma ngesiphawulo nofana lokho okutjhiwo isiphawulo, isiphawulo sitjho ubungakho bento, sikutjhejisise lokho. Isiphawulo sitjho ubungakho bento. Kulapha-ke siyokuphendula umbuzo othi ungangani, ingangani, bangangani njalo njalo ne. Lapha nginembonelo esithi mncani, ungangani mncani, ungangani mude, ungangani singangani sifitjhani, ungangani mkhulu, ungangani udege. Ngakho-ke sitjhejisise bonyana isiphawulo sitjho ubungakho bento bonyana into ingangani. Sidlulele phambili-ke sokuqala isibaluli sikwazi ukubona umehluko hlangana nazo zombili. Nasiqala-ke isibaluli siyatjheja bona isibaluli sitjho ubunjalo bento. Isibaluli sitjho ubunjalo bento bonyana into leyo injani. Ngakho-ke siyokuphendula umbuzo othi injani? Qala msi nangithi injani angekhe wathi yifitjhani ngizobe ngitjhapha nangiphendula ngaleyo ndlela ngitjho kodwana nangingathi ingangani ungatjho bonyana yifitjhani. Ngakho-ke isibaluli siphendula umbuzo oyokuthi injani ngombana isibaluli sitjho ubunjalo bento. Nanzi iimbonelo zethu esinazo. Injani yihle. Uthenge ikolo yakhe injani imhlophe. Akhe uqale bonyana ingubo leyo injani imanzi. Akhe uqale bonyana ingubo leyo injani ngombala inzima. Akhe uqale bonyana ngithini ikoloyi leyo injani ibovu. Akhe uqale bonyana ijasi leyo injani ayifunako leyo yimbi njalo njalo. Khumbule bonyana ngaphasi kwesibalulo kulapha nakhona sokuthola imbala. Ngakho-ke asifumani imbala kwaphela ngaphasi kwesibaluli. Aye ngizwe inengi nalikhuluma ngesibaluli sithi isibaluli mibala. Iye imibala ikhona ngaphasi kwesibaluli kodwana akusimibala yodwa esiyifumana ngaphasi kwesibaluli. Ngaphasi kwesibaluli sithola ubunjalo bezinto. Siphendula umbuzo othi injani. Umehluko kukhona kukobanyana isiphawulo sitjho ubungakho bento, kuthi isibaluli sitjho ubunjalo bento. Ngiyathemba bonyana ukusukela namhlanje angekhe sisazihlanganisa zombili iintlhatlhuli lezi isiphawulo kanye nesibaluli. Kwanamhlanje ngithokozile. Mina-ke ngiyikulungwane yekomoningi umlotjwa ngwakozingelwako. Ngithokoze khulu ngibawa isiphande nisale bugwala.